Eravamo lì della bottega prima. Ah, dai. Sì, però sono finiti già da male.